Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Guys, I took so long before I posted another video, but thank you so much. I appreciate for your support and feedbacks. Guys, leroli mutu wankani numene umene mwaona kuti akuluwa zikuwavuta pati. Vuto ndi chani. Anyway, nditiye ntiyamba kulongosolana mwammango komanso poperekera maumboni ena ndi ena kuti mwaso mchichewa chochakuka bwino kuti aliyense amvesese kuti chimachitika njani. Anyway, akuluwa ndiona kuti boma lija analitenga. Komano tisanafika kumene koko tikumbutsaneso mbuyo kuti paja ife timayendera ndale za international za dziko lapansi osangotenga timalokolo tiyayi. Tinakamba kale kuti iweyo ukhuzokhala ndi mfundo zako zochakuka bwino kuti ine ndikazalowa president ndzapanga zakuti mmene tikudzaso bwino manifesto amene akulu aja amene amaperekera tikudzaso bwino yayi tidzapanga chakuti kuti anthu kumva ndikumamva chani. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. So if you want to build a new Malawi, I want your vote. Ndumamva kukoma. Anyway, komano ukangolowa mu office ya president, tunaka kuti mapeza computer amene mujama amene nzako ayisiya. Mpeza ma project amene mujama amene nzako asiya. Komano mene mujama iwe ngati new president umapeza ma messages from all over the world. Maka donors aja osokoneza aja amene amasonze dziko la twaja po tinamiza ndi tizithandizo lochepa nkumazatenga zinakufunazo komanso nkumatilamulira kuti tizipanga zinthu zotsalira pamene iwo akupanga zinthu zotsogola kwesani kwacha pamene dollar sinagweko, pound sinagweko, ma euro sagwa amankho amene alimo koma aife ndi amazirani azigwa awo asamagwa azikhabe very powerful and strong. Anyway, umundimene nangosolanera ndino tinakamba kale kuti tikafuna kusankha president kuti timuone president ku Africa kuno president uyu kuti athandize akhale utani tinapeka kale measurement yake kuti munthu uyo akhale kuti sali yes bwana kwa azungu asakhale otelo akangakhala otelo ndikuti palibe chimichinganane pamene chimichingamuyendere ndipo adzamulamulira adzamupanga abuse ndipo adzasanduka chisiro ndeno anthu amazachita kuti ma western puppet kachidole ndi amasanduka ngati zidole amango auza panga zakuti iwo chosa makhala kuti alibe choice inaliyoso amangorani amango panga zimene akulamulidwa ndi azungu aja. Ndeno nkhani ndikuti akulu azikuwavuta pati choyambirira tikuona kuti choyambirira chenicheni akuluwa asiyana chifukwa choyambirira tikakambe chimenecho asiyana ndi nzawo. Plani kumapanga limodzi komano akuyenda nzawo jankumurani kumusiya basi mango. Anyway, milandu akuti muli monse mmene zinakhaliramo ngati alolakwa anyway akuyenera kuzengedwa, ngati asalolakwa basi ndosalakwa koma tiyeni tipange ma fast kuti tikamafika kuvotako nayeso akhale kuchaniso akhaleko so mmene tinagwirizana mwapangano kono zioneka zoti mkulucha ndi plan yoti uyu akhale convicted akhawula ndi mulandu basi mangoti khoti chani dikani tikusuntha mulandu wakalikale mpaka panopa udakalipobe odikira chani chonenga yoti fo ukazafika nthawi imeneyo ndikuti uyu sadzaloledwa kuyima pa ballot paper sangapange nawo contest sangapikisane nawo, right? Imene ndi plan so inaso imene bizikuchitika komanso mmene mukuonaso zoti nzake yonso wangokhala chete pamene nzake chetu kudziwa kayoti ndi wapakamwa ndi wa look sharp komabe tikuona zoti amukhazikitsa chete. Ndinu
panopa tilibe tichokuona kuti palibe za tonse alliance aliyesa kupanga filo aliyesa kuona panopa tili ndi MCP ngati chipani cholamula za tonse alliance zija zimenezo ndi akuluakulu sizikuoneka. Achiri sana kugire nchiroto chirowere mboma achiri makali kunyumba anakuza na president wa ndayimika zinchito zonse zena magwira anayimikiro nchito kuti kunena kuti dziko lakulamulira ndi achakwera ndi asaulo silima ndibodza ndiyo imene kuti ndi pamene nakuti miti yathu Malawi magwira nchito president ndiye mwe Chakwera anatifotokozera kuti achirima ndayimika zinchito anayimikidwa kula amene acha abambochirimacha zinchito zonse anayimika Achakwera sana nene kapena kusiri kwa nyumba amanena pa radio kutuza Malawi tonse asi wina komanso tikagamba nkhani okhuza ndi kuti Chakwera azapasana mpata right zimene zonse ngati chipani chachikulu cha Malawi Congress Party changotsindika kuti ngati chipani ife mtsogoleri wathu polowa ku 2025 kumasankho ndi Lazarus Makafe Chakwera. So zikafusidwa zomathira kutani kompompo so nzoona kuti pamene popo palibepo sizikuoneka tsogolo leni sili kuoneka apa tsogolo leni sili kuoneka tsogolo leni sikutani sili kuoneka sili clear so nzoti akupanga zawo komanso iya ndi amaita sokuyankhulaso tu IMCP kuti ayi ifetu 2025 tizayimira Chakwera winayo ayi koma akuzola agreement inali kuti azasenthane anyway muli mosebenzeka khalema ndi pa chifukwa chimodzi chimene akulu akulepherera ifoti dziko li akulamulira okha nzawoyo amutayakayi kuchimphompho 1 pomupanga milandu makuti 2 nzawoyo wakhala chirankhazika chete kuti khangati dziko lisikumukhudzeya kupanga ndi okhawo ndera kana kuti kwakanika kwake kuchambira kwakanika kwayamba ndi kumene koko kwakanika kwa namba 2 akulacha anauzidwa ndi Malemu Magufuli apa Tanzania pompapa dziko lawo linatukuka ndithu ndilotukuka ndithu ya anthu tukumaoda ndithu kumene katundu tunduma ucha amachikola kuti ko amachoka kumene kukuola ndithu Tanzania chani magali ngota magula anthu amagula kuti amagula kumene koko dziko lotukuka komano tinena kale kuti dziko ngati president sakugwizana ndi azungu akamba panga zake ndi panthawi namba mbotukuka Magufuli mukudziwa mbiri yake bwino holiday sanapite kukunja ukapangira holiday amankhala mu Tanzania mwemwemo samaenda for one it cost zapangeza ndrama zambi zipite pamene unlike athuwa ndi mina kupano pango kuma mangopita mwazungu pamene bata 2 anyway anawuzemeka kuchako Magufuli wena kuti chonde ife ma brothers and ife ma Africans ndamiti ngathandizane palibe suwina amene ngaboze kuthandiza anawuza ndipo analipo mpo ndipo amasekelera ndipo amachita kuomba manja ngati kuti amamva koma samamva Magufuli anayankhula. This is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to solve the problems of our people. We are the one, we leaders, we are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you. Malawi should consider themselves that they have 2 ports. One is Dar es Salaam, another one is Mtwara. Mpamene so afterwards, as atuwa sabano, mbena kunyemuka, kupira kupina kumakapempa. Makapempa soba, makapempa mwaja, amena
amati akatilamulira zinthu zirani zilongosoka tanitena kaya kuti akabati basa ma donations aja amachanja amachita kuuza kuti upange zakuti upange zakuti upange zakuti upange zakuti tinangoswa mbuyo mungati simunaonere pangani subscribe ma videos ambuyo mukaonere choncho. We get back on track. As I see it, with so many left behind, the only thing to do is to concentrate the UN's support on the most vulnerable who are lagging behind so that they can catch up. And Malawi stands ready to do its part in using any new support we get. Malawi is ready to catch up, having just joined the Feed the Future initiative, giving us access to new financing in the next few years to use Malawi's vast arable land and large volumes of fresh water to develop mega farms that will feed the world and lift millions out of our farmers out of to join the agricultural revolution that is coming to Malawi, as well as investors in mining. Kwa vuta za vuta 41 plan yawo imene yangapange iliyonse maganizo awo sizingatheke ngakhale zakhawo zinthu zake amene zofunikira kwambiri wani azunguso amakhandi maplani awonso ma agendas awonso woti nawo sapange benefit ndi owatana abwese chani chani zo angakamba sizingatheke ngati mzungu sakulani sakufuna iwo panopa azipanga panopa chimazipanga panopa azendera zimene mzungu walamula pangani zakuti ingakhale chinthu chotakhala kuti chikusemphana ndi chikhulupiriro chawo tikudziwa kuti amajenda abusa ato you know already kuti ndabusa koma nkhani amathanyula kuti ku Bible ku Kristo ni nkhani loledwa hayi completely yokanidwa. Why ngati president wa dziko osangokana banje simple kungora kule nkhani simafilinga ipereso kuma debate kuti awawa kuti yani ipite ku department ngati president wa dziko sindikufuna kungona kuti sindikufuna ili ndi dziko langa sindikufuna basi kanyata why kumakhaso manthaso ya papati kampeni kai itele kuduso kunduko ife aziyankha munthu ona kuti sala ali wachipembezo yes ana wachipembezo amangolemekeza ma values achikhaliro chacho Malawi konoko aziyankha bingo amthalika aziyankha aziwauza azungu kuti zauchisilu zopanda ntchito chanchan aziyankha kamati antitiwo amadi akakapa TV simadore ndibona ngasana ntuma amesa kuti ndiye basi tuye ndiye wajaira number 1 zauchisilu zausatana zopanda ntchito ndiye tingozisiya pomwepo bingo tamvera nkhani yakho ni magay bingo anayankha kuti yana mana aziyankha nkulu bingo kuti sana liso mbusa sana liso pastor koma kukana mwa open la kukana anthu onse ndikwalamba ngaso right komano akuluwa one akudziwa kuti zikusempha ndi Bible lako koma kuti akane nangasiya amapembedza azungu acha then pazifo chimenechi zikuakanika palibe chimene chingachitika palibe chimene chingachitika